Inhle kaKwayimani esithi sicela uxolo kwakunye nothando obethuna kwasibeka kanye phaa kwimizuzu masisenze be-11 ibethile phaa intsimbi yakhe intsimbi ka-7 o'clock siyangena ke mphulaphula evukani community radio sikuphathele isigaba senkqubo khumbulele inkqubo iphathelwe ngeminqweno emihle sisikhululo sakho sasekuhlaleni ivukani community radio ibambisene ne-farm radio international. Well, sikwi-episode namhlanje yes-8. Hayi siku-episode 9. Yes, namhlanje sithi intercropping to enhance soil fertility. Kulapho ke sikhoyo ke mphulaphula evukani computer radio. Well, phambi kwaba sebekani siyangena nondondo lethu masiqale apha kweli cala. Mphulaphuli zibandakanye kunye nesikhululo sakho sasekuhlaleni ivukani community radio rhoqo ngolwezibini ngentsimbi yesixhenxe ukuya kweyesibhozo xa sikuphathela inkqubo enge-climate change kwakunye ne-nature-based solutions. Le nkqubo iphathelwa ngeminqweno emihle yivukani community radio ibambisene ne-farm radio international. Ungaphoswa. Alright, ya masibuye ke mphulaphula evukani community radio. Nditshilo ke ndathi namhlanje sikuphathela le inkqubo sisitsho sithi iphathelwa ngeminqweno emihle. Sisikhululo sakho sasekuhlaleni ivukani community radio ibambisene ne-farm radio international. Namhlanje sithi intercropping to enhance soil fertility. Sikunye no-Okuhle Khasana namhlanje nguye ke oya kusinceda kule itopic singayo mphulaphula evukani community radio kolisuku namhlanje. Masimamkele simbulise mntaka Khasana, masikubulise sikunike nethuba loba ubulise kubaphulaphula ekhaya. Ndalibulela Castero the main man Kanda wireless. Ndalibulela lithuba uthe wanbiza kaphinde apha basithethe ngomba ubalulekileyo. Ndimbulisa ke naye wonke umphulaphuli wayo i-VCR FM kuzo zonke ke inkalo zalapha eChris Hani district. Okuhle ke lona umshimza lapha kwaKhasana ndilapha icala ke mna ke njengoba isitsho kuCastero ndingumfama ke osakhasayo onayo i-background yayo i-agriculture, especially apha kwi-crop production. Siyidibanisa nayo i-horticulture apho sithethana ngama-bloom, sithethana ngemithi nokuconserva ke i-environment ngosebenzisa into ezi-ornamental. Ndim ke lowo Castero ndisitsho ke ndinibulisa nonke ngegama elimnandi le-agriculture. Alright, ya enkosi kakhulu siyabulela mntaka Khasana ngexesha lakho. Well, ndiyafuna ke itopic yethu njengoko bese ndiyazisile namhlanje sijonga intercropping to enhance soil fertility, ukuthintathintana injalo nje ukwenza ukutya komhlaba, ngoba kaloku siye sithi i-farming le yona nto ebalulekileyo ngoba kaloku akho mntu unophila ngaphandle kwayo. So phambi koba singene ndiyafuna ke siwacalulula amagama because ndithethe nge-intercropping up, ndathetha nge-soil fertility. Omnye umphulaphula uzozibuza uba ngaba xa sithetha ngezinto sithetha ngantoni. Masiqale phaa kwi-intercropping. Xa sithi intercropping sithetha ngantoni? Uyayibona ke ngoCastero umnandi uyayibeka kakuhle le nto le sohamba ngayo step by step. Yes. Xa sisithetha ngayo intercropping yinto yokudibanisa izithole ezohlukileyo uzilime endaweni eyi-one. Uyayiva ne? Yes. Kuyashiyana ke ngoba uzilima ngexesha linye na, kodwa amaxesha amaninzi sizilime ngexesha elinye endaweni eyi-one ukwenzela ukuba sizokwazi ke nyani uku-improve umhlaba wethu uba mawutyebe. Uyayiva ne? Okwesibini sizokwazi nowenza uba lo mhlaba wethu ubuthini ukwazi ukulwa nazo izinambuzane ezi ziye zihluphe kakhulu phana ezitholeni ne? Yes. Sisathetha ngayo still le intercropping iyaphinda isincede kuba sithini ungabi nesivuno esinye qha. Uba ubunombona uzovuna lo mbona wodwa. Uyayiva ke ngoku ufumana umbona, ufumane ithanga okanye i-butternut or i-watermelon, futhi ufumane nayo imbotyi okanye i-beans okanye uyayiva ke ngoku ne? Kodwa ke Castero masisiqale sihlalutye kancinci le nto phambi uba singene nzulu kuyo le nto. Yeah. Right. Masiza apha kwi-soil fertility. Yabona ke ngoku ziyadibana ke ngoku le nto Castero. Ziyadibana le nto Castero and idibana ngolu hlobo luthi yona intercropping ifana ke ngoku nezinye isystem esiye sizisebenzise
like laa nto yorotator izithole zakho, ungalimi isithole esi-1 endaweni eyi-1, uyayiva ne. Nazo ke ezaa zinto eziya nosebenzisa imigcuba, uyayiva, zizinto eziya zinyusa intoni amandla okanye umsoco womhlaba. Yeah. Ezo zinto ezo njembe ziwunyusa la mandla anga, kuyashiya njembe sisithetha ngento yoba ulima izithole ezohlukileyo endaweni eyi-1, kuyashiyana uba ulime ntoni. Andifuni uba sidibanise into ezingadibaniyo. And ke ngoku imnandi ngaloo nto ke ngoku le nkqubo yethu, ngoba sizoza nayo imizekelo yokuba silima ntoni, silima kangakanani, and ingalinywa ngubani nabani. Okay. Uyayiva ne? Yeah. And ke ngoku xa siyijonga kakuhle linto ithi soil fertility, sijonga into ezininzi wena Castero pha. Siqale sijonge laa nto kuthiwa zii-pH Castero. Uyayiva? Okay. I-pH ke ngoba umhlaba wakho uleli kweliphi icala. Ingaba une-acid eninzi okanye une-base eninzi okanye uneutral nje. Uyayiva ke ngoku ne? Okay. And ke ngoku xa sithetha ngezo zinto ezo, zikhona izithole ezilungayo kumhlaba one-acid eninzi okanye one-base eninzi ne. And ke ngoku xa si-intercrop siyayibhalansisa ke ngoku la pH scale phana, uyayiva ne? Yes. Okay. Phinde xa sithetha ngale nto yale soil fertility ne, siye sithethe nangabo ubushushu bomhlaba, uyayiva ne? Okay. Ezi nutrients zilapha emhlabeni ingaba ziyakwazi na umanyuva. Kuthiwa zii-cat ions nee-anions phana wena Castero, zizo ezi ufumaniseke kuthethwa nge-NPK, nitrogen, potassium and phosphorus. Uyayiva? Sikhona nezinye ke ngoku ii-minor elements phana, i-zinc, i-potassium nayo ke ngoku sezizinkulu, uyabona ne. Kona ndizama ukuthi ke ngoku xa sesithetha ngazo le balance yalapha emhlabeni i-NPK, yinto ebalulekileyo ke ngoku leyo. Kulapho ke ngoku sithetha ngantoni ngolo soil fertility. Uyabona ne? Ungathi ke ngoku umzekelo umntu onegadi encinci. Yes. Uyabo, abone izinto zakhe zingakhuli ncam ngento yoba yintoni, umhlaba mhlawumbi acidic kakhulu, awunazo ele misoco ifunekayo apha emhlabeni, lo NPK sithetha ngayo, le nitrogen, le phosphorus nale potassium nezinye ke ngoku ezilandelayo ii-elements phana. Zizo ke ngoku izinto ezi zibalulekileyo ekufuneka umhlaba ube nazo. And ke ngoku xa sithi into yobana intercropping lilinye iqhinga elikwazi ukunyusa i-fertility yomhlaba. Injalo wena Castero. Wow. Injalo wena Castero. Yeah, well, ndiyafuna nje Mtaka Khasana phambi koba sibe kanti siyatyatyadula, because uyicacisile kakuhle weza nayo intercropping le, sayiva ne-soil fertility le, ngoba kaloku xa ulima kumele uqinisekise into yokuba ngaba lo mhlaba ulima kuwo noko uyachumisa. Ingakumbi kula maxesha akhoyo, ngoba zikhona nezichumiso ezikhoyo ezizibangela umhlaba lo noko uchume ube yile nto ifunekayo. Ungasiphi imizekelo? Wena Castero, uyayibona ke ngoku ne, ingase le mizekelo yethu ikwazi ungqamelana nabaphulaphuli bethu. Yes. Yeah. Xa si-understand abaphulaphuli nyani be-VCR FM, bakhona abaneegadi ezincinci. Uyayiva ne? Yeah. Bakhona babakhasayo banazo into engange-hectare unyuka. I-hectare ke ngoku sesinomfanekiso umhlaba ongangebala lebhola. Yes. Uyayiva ke umbala le-rugby. Zizo ke into endiziqhelileyo ke. Kodwa ke la mhlaba ngumlinganiselo we-hectare. So uba nalo mhlaba ke ngaphezulu, singathi ungumfama okhasayo ku-small scale ne, babe khona ke ngoku lamafama ufumaniseke ba aqala pha ko-10 i-hectares unyuka, abasebenza ngazo qho ngasizini. So ke ngoku ingase nayo le mizekelo yethu ihambe ithini, ingcamalane naba bantu bethu. Yes. Uyayiva ke ngoCastero. And nyani siyithethile ukubaluleka kwayo uba i-soil fertility ihamba ithini ne. And injalo ke ngokwena Castero, masiqale apha kumzekelo wegadi encinci. Uyayiva ne, unesitiya phana kuwe apha emva kwendlu, and esi sitiya sakho unawo amandla ba ungatyala nazo ezinye izinto. Yes. Kule minyaka igqithileyo ubetha ngespinatshi okanye ubethe ngekhaphetshu kuba izinto eziqhelekileyo. Yeah. Kodwa ke ngoku uyafumaniseka uba ikhona imibundana apha ne. Uyafumaniseka noba siwugalela i-fertilizer okanye ugalela umgquba, awubikho umehluko. Uyayiva ke ngoku wena Castero. So ke ngoku sesithetha naye ke ngoku lo mphulaphuli onesi sitiya. Sithi wena mphulaphuli walapha ekhaya, siyacela xa unayo ilethasi ne, ilethasi yona imnandi, sifuna nayo le mizekelo yethu ihambelane nale sizini esingena kuyo. Okay. Uyayiva ke ngoku lena ibanda kakhulu. Zikhona izinto zihambelana na ilethasi umzekelo. Uyabona ilethasi
iyahambelana kakuhle ne-carrots. Uyayiva ne? Yes. Ihambelana nje nayo ne-carrots, ihambelana kakuhle ne-radish. Khona i-radish ekhawuleza ukukhula ke nayo ke. I-radish plus ufake phana into ezifana ne-beans. Uyayiva. Zotsho ke ngoba kuthini nisithi beans okanye i-peas. Uyayiva ne? Omnye umzekelo ke oxhaphakileyo uyabona itswele nalo liyavuma ke kule season. Uyabo? Livuma nje itswele. Liyanceda kakhulu kwiinto ezininzi. Yes, okay. Lona itswele lakho masithi ulilimile phakwa lapha esitiyeni sakho. Ne? Ifake phana nayo la carrot ungayilibali carrot phakathi kwelatswele. Azizukulwa ngoba enye si-spring onion iyanyuka. Yona i-carrot iyezantsi. Uyayiva ke ngoku. Enye ipha enye isithuba aba mayikhule. Ngoba enye ungafumaniseka nje ingalwi soil fertility. Iyakwazi nolwa i-environmentals ezenzekayo apha, umoya, ilanga. Uyayiva ne? So ke ngoku enye inceda enye ngoba ikwazi uyikhusela. Sisatsho ke ngoku nalo phana itswele lakho uyaphinda ulidibanise nantoni nekhaphetshu yakho pha. Ikhaphetshu izokwazi uncedwa lela tswele okanye ela tswele lokwazi uncedwa la khaphetshu. Ngoba kanjani? Ihamba kanje lento khasitera, itswele linalo elavumba lalo, i-spring onion. Uyayiva? Elavumba leli likwazi ukugxotha zonke ezinambuzane phana, la mibundane, zonke lamaqhwangi phana, eza ants phana, yabona ne? Zonke izinto zifike zizositshela izithole zethu. Ziyagxothwa lela tswele, especially for ikhaphetshu. Okay. Kunye ke ngoku nayo ntoni i-beetroot. I-beetroot iyavuma apha kule season. Oh. Iyavuma yona kule season. Kodwa ke imnandi ngalento sithetha nge-intercropping. Uba ayivumi yona i-beetroot, lovuma itswele lakho. Uyayiva? Uba ivume la tswele pha, yovuma la khaphetshu. Uyayiva? Yonke ke ngokulando usave ispace. Kuyo yonke lento ubuyenza phana njengoba ubulimile pha. Kodwa sizijonge ke ngoku for elitswele. Masingalifaki i-beans okanye i-peas. Uyayiva? Izoqabana ke ngoku. Ngoba enye izisa i-nitrogen, enye izisa i-aroma phana engaqhelekanga. So khona la bidance book phakathi kotswele ne-beans, ne-peas. Uyayiva ne? Kodwa ke xa sesiphinda siyijonga kakuhle enye ekwazi usinceda kakuhle usinika umvuzo apha ngeli xesha lobusika ne? Okay. Yabona ke Moses uyayazi ba ikhaphetshu kumanqoba ke. Phofu zonke ke ezi zikula family ikhaphetshu, into zifana ne-broccoli, into zifana ne-cauliflower, i-kale kanje. Uyayiva ne? Ziyakhula ke kakuhle ke le. And amafama amaninzi atargethile uba mathini mawalima ikhaphetshu. Uyayiva? So ke ngoku kulena yekhaphetshu ayidibanisi umfama onegadi qha. Idibanisa nalo une-hectares ezimbini ezintathu unyuka ke ngoku ne? Ulime ikhaphetshu yakho pha and amagaqa wakho ayaya pha ku-3,000. Uyayiva ne? So ke ngoku njengoba unayo le 3,000 and injongo yakho yintoni? Uba ufuna useva umhlaba wakho, unyuse i-fertility yawo. Uyayiva ne? So ngoku i-approach yakho izokohluka. Awuzulima olwahlobo kwakulinywa ngalo ngo-2015. 2025 ngoku into zohlukile. I-climate yenza indima yayo esingade siyiqhele uba ezimvula zingaka. Uyayiva ne? So ngoku ne-approach yethu apha egadini mayibe nako umohluko. So unayo le hectare yakho. Le hectare yakho zama uyidivide ne? Yidivide le hectare yakho le. And xa soyidivide ke ngoku nayo ke ngoku kulanto kuthiwa yi-succession planting. Into yoba ulime emva kwe-2 weeks, ulime emva kwe-2 weeks iyanceda kwezi approaches ezisebenzisayo zokuncedisana nantoni ne-soil fertility, ne-climate change, nosebenzisa i-smart practices ezinatural. Uyayiva ne? Iyancedisa kakhulu into yoba nazo ezi-phase ngezi-phase. Ndicela sibaleke siye evenkileni. Alright, masithi evenkileni. Ingaba usomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enamaxabiso ancamisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingako somashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lobuncedo somashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni.
ishishini lakho lisaziwa kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Icala lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele zivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku sales@vukanifm.org. Zangena zivutha ngesivuthevuthe iingweletshetshe zakho zesixeko, i-earbuds and hardware kule nyanga kaTshazimpuzi. Ewe, uve kakuhle, singoomanqoba wazo zonke izidingo zakho ezidibene nokwakha. Isibabi siyaqhwetha kulo nyaka. Phulaphula mthengi wethu obekekileyo xa sichubelana kumxobo wolwazi apho besiyibambile nge-March Madness nezaphulelo ezigangiswe ngezantsi. Nangoku sisame ngelithi akho nto izoyekwa. Sifumanele iinkonzo zonke zokwakha ukususela kwizitena zomisa udonga, ezohombisa ngaphandle, tiling, iinkonzo zamanzi ezixobelezayo, izibane, iipeyinti, kananjalo nezixhobo zokwenyusa uphahla lwakho ezingamazimpoqobo nawodidi amthambeka kunye nawe-IPR ngamaxabiso axwengileyo. Sibe uhleli ixosololwana kwezi nyanga zirhangileyo nobusika uqinisekisa ukuba uvale zonke izikhewu zekwakho ngeefestile ezinomtsalane ze-aluminium kwenzela uba noomakhelwane bakho bangayivali imilomo xa sowupopa nathi neza. Zivalele ngebhongo mhlobo ngeminyango yangaphakathi kunye neyangaphandle efikelelekayo futhi esemgangathweni othe kanti. Liseyinene nanamhlanje elithi ungayicinga ungayifumana apha kuthi kwaye ixabiso elincumisayo nangakumbi. Phambi kokuba uyobulela umzimba osebenzayo esirhoxweni, khawuqala uthi gqi kwaShop number 1 Bells Road kuKomani. Ungasoze uphoxeke ngentengo yakho. Nxibelelana nathi kumakhasi wethu onke elika-WhatsApp 066 536 4155 066 536 4155 okanye uthethe ngqo nomthengisi ku-045 492 0518 045 492 0518. Alright, ya sabuya ke kwela cala lentengiso imizuzu i-28 ibethile phaa intsimbi yakhe intsimbi ka-7 o'clock tshilo ke ndasekunye okuhle kakhasana. Namhlanje sijonge umcimbi we-intercropping to enhance soil fertility. Nawe ke mphulaphuli ingakumbi wena mntu othanda ukulima, umntu olimileyo, uba ngabe unayo loo mibuzo unayo apha ngakuye uMshimza, siyakunika elo thuba mphulaphula ukhona ukhololo loo nto yokuba ngaba aphendule kuloo mibuzo ninayo ekhaya. Ungasikhangela ke kwa-073 849 1740 ngenjalo 072 514 5381. Sikuve mphulaphula ekhaya into yokuba ngaba wena ungena usithi na ukhona ekhaya. Mntakwethu besisaqhuba nemizekelo, besaqhuba phaa kulaa mizekelo. Well, ndiyafuna ke siphinde sikunike lithuba lokuba ngaba ugqibezele nemizekelo yakho. Okay, Castero, singamshiyanga ngaphandle nalona usandongena apha. Ndiyavakala? Ya. Hayi ke. Singamshiya ngaphandle ke nalona usandongena apha kwesi sikhululo sethu. Besike sathetha ngayo mos ezi for umuntu onesitiya. Yeah. Sayibiza ke imizekelo uba xa ulime ispinach ungakwazi uzifaka ibeans okanye ipeas udibanise nequnube, okanye xa ulime mhlambi ibroccoli okanye ikhaphetshu okanye i-cauliflower, zonke ezi kulaa family ungakwazi uzidibanisa nebeetroot, uzidibanise netswele, uzidibanise negalika. Uyayiva ne? Ungakwazi uyenza loo nto, ukhethe kwezo, ungazifaki zibe ninzi zizokubhida. Ungazifaki into ezifana neepepa xa ulime ikhaphetshu, ungazifaki into ezifana netumato zizokwenzela ingxaki. Yes. Besike sathetha mos nayo ngebeetroot, uba uyakwazi uyidibanisa nelethasi, uyidibanise netswele nayo nekhaphetshu. Yes. So uyayibona ke ezo sizikhethileyo zezi zibalulekileyo sizokwazi ukukhula kakuhle kulena isizini esingena kuyo. Okay ke senza ke nomzekelo uba umfama olimileyo okhasayo olime mhlawumbi longa ngehectare unyukela,
izinto mhlawumbe ngazilima Yeah. kudala sithetha ngayo wena Castero le ndaba lena sithetha nge-Three Sisters. Yeah. Three Sisters Castero. Osisabathathu. Osisabathathu nomtate. Yes. Onomtate ke sixa sikhumbuzana sisuke sithetha ngantoni suke sithetha ngombona. Yeah. Ngangumbona obomvu ngangumbona omhlophe. Kawudibanisa lo mbona wakho kawudibanise nayo into efana nethanga. Ithanga lakho lingashiyana ke. Uyidibanise nayo ibutternut. Uyayiva ne ibutternut kwayifamily yethanga. Yes. Uyidibanise nayo iwatermelon. Uyayiqaphela zonke zikwifamily eyi-1 nezinto ezo. Ungakhetha ke ngoku ehambelana nantoni nefertility yomhlaba wakho. Yakhumbula sithetha ngazo ba ikhukhu i-NPK. Uyayiva khukhu i-acidity apha emhlabeni ne. So ke ngoku uyokhetha ke ngoku leni ihambelana nomhlaba wakho. Kunye ke ngoku ungakwazi uyidibanisa njengoba sihamba nge-Three Sisters kule ndaba. Ungakwazi uyidibanisa nembotyi uyidibanise ne-peas. Zonke ezi zikula family. Uyayiva i-cowpeas, i-chickpeas uyayiva ne. Ziyashiyana and ziyafumaneka ezinto kwezi ndawo sidla ngothenga kuzo. And unqena nje uzibalula ngamagama kodwa izindawo esizaziyo nathi singamafama. Ezo zinto ke ungazilima ngexesha elinye. Zizokunika ke isivuno esi-right kakhulu. Ungayilimi into edibanise nekhaphetshu netumato phana ku-Three Sisters izoba ingxaki leya. And ke ngoku njembe i-Three Sisters ne zikhula ezi Three Sisters zine ungakwazi uzitya okanye i-nutrition yazo ne iyashiyana njemba ikhula. Imbotyi zikhona onozitya ngoku zise-fresh uyafumana zikhona onozitya xa sezivuthiwe zacina uyafumana. So ke ngoku iqala kwalapho ke ngoku i-income yakho ungulo mfama kwezo mbotyi zi-fresh. Alikavuthwa umbona wakho alikavuthwa nethanga lakho uyayiva. Uthi ke ngoku usevuthwa umbona so ke wafumana phaa kweza mbotyi zakho zise-fresh. Zikhona ezinye ezishiyileyo phaa ngoba ufuna ziqale zome uyayiva ke ngoku ne. Apha ke ngoku kulo mbona wakho uyakwazi uvuna use-fresh uyayiva ke ngoku apho abantu bazowuthanda ulibhaqolo okanye bazokwazi uwoja bazokwazi uyayiva ke ngoku iyashiyana uhlobo ozowuthengisa ngalo. Uyakwazi nokuthengisa sowumile apho ke ngoku uzokwenza khona ifeed okanye ugutyo ube ngumilimili. Nalo ithanga lakho ayashiyana ke ngoku amathanga ba ehamba njani. Kona ke singamanga apho nge-Three Sisters xa sisicebisa umfama one-hectare 1 besike sathetha ngayo into yekhaphetshu. Sathi ikhaphetshu mhlawumbe ulimile ke ngoku le hectare yakho uzokwazi uyohlula ke ngoku le hectare yakho ibe ngu-25 square meters 25 square meters 25 square meters 25 square meters. Yes. Ke ngoku square meter ngasinye block nganye okanye sithi plot nganye njembe ke ngoku ne-row zakho phana ezihambelana ngo-10. Yes. Phakathi kwi-row yesibini faka itswele lakho pha. Kwi-row yesibini faka itswele lakho pha. Okanye ufefe ikhona lama-bloom apha kwii-borders ne ama-bloom kuthiwa zii-marigold. I-marigold xa unozifaka apha kwii-borders zakho izokunceda izixesha lihamba laa nto iyayinyusa i-nutrition uyayiva ne. Elinye ebalulekileyo ebalulekileyo futhi ke nyhani engcinwayo zii-scientist ze-crop ibloom kuthiwa yi-camphor. Okay. Uyayibona ne. I-camphor yenza kakhulu iyayibuyisa umsoco apha emhlabeni. Ihambelana ihamba kula level yazo i-legumes ezifana ne-beans ii-peas kanje ziyayibuyisa i-nitrogen apha emhlabeni. Laa nto kuthiwa yi-nitrogen fixing xa sowuyi-understanda kakuhle ke ngoku ne. I-nitrogen fixing apho zibuyisa i-nitrogen emhlabeni kwenzela uba esilandelayo isithole sizofumana loo nitrogen. Uyayiva ke ngoku. So iphinde iyayibona ke ngoku le balance yenzekayo phaa ku-Three Sisters. Umbona ufuna i-nitrogen uze ube lihlaza ube mhle ne. Yona imbona ii-peas ezo okanye iimbotyi zezi zinikisa la nitrogen. Uyayiva ke ngoku ne. So ihamba kanjalo le nto ye-Three Sisters and kubekho layo le butternut okanye ithanga phaa leli liphinda likhavarishe umhlaba uhlale ufumile and ukhuselekile apha kwikhula. Uyayiva ke ngoku ne.
Enye ke ngoku esiphinde sithi singamshiyanga ngaphandle nayo umfama olimileyo futhi ofuyileyo wena Castero Yeah. ne angayisebenzisa ilusini. Yabona ilusini? Ilusini, yes. Ilusini njengoba inezangcambu zayo zinde iyawenza umhlaba ube shushu. Uyayiva ke ngoku. Yeah. Yenye ifactor ke ngoku ebalulekileyo uba ubushushu bomhlaba ingaba na izonceda isithole esilandelayo pha. Uyayiva ne? Umzekelo xa ufakile ilusini yakho ungakwazi uyifaka phana izambane lakho pha ngoba lifuna uba bushushu. Ungakwazi uyifaka phana lambona wakho pha ngoba ifuna uba bushushu. And nethi zikwazi udubula lamhlaba wakho ushushu pha. Hayi, andifuni noyazi ngoba awunalo nokhula pha. Ushushu umhlaba wakho into zosikuyenze ngoku kunika intoni kusprayela nje ezihorho ziyezikhule ke ngoku ngoba xa ungasprayi mntakwethu mfama wasekhaya ba ungasprayi izoba khona ingxaki. Iba khona ingxaki. Ke xa sesiphinda ke ngosesithi siyamcebisa naye umfama mhlawumbi onayo nemithi apha esitiyeni sakhe okanye apha emasimini wakhe. Phana kula mithi masingayiyeki ingca ide ikhule apha phambi komntu ecang'kwami komthi ne. Masiyisuse langa leya. Singaske sifake iminti pha. Sifake herbs, ii-parsley, deals, uyabona ne. Zizo ezi ziyenza kube ngcono ke nakunenca. Okanye ke ungaske uhlwayele ke nayo lo lusini yakho ke egqibeleni. Xa isizini ingavumi for lo fruit tree. Uyabona? Uzogqitha ngoku apha kwipesika umzekelo. Uyayiva ne. So njengoba la pesika yakho izobe seyiwile lamagqabi, khawuhlwayele phana noba zii-herbs okanye ilusini yakho pha izothi xa ibuya ke ngoku isizini elandelayo for lamthi uzobona umehluko. Yeah. Uyayiva ke ngoku Castero. Yeah. Make sikhangele kweli cala mntaka Khasani simphulaphula ngene esithini ngapha. Mordecai. Mnqongo zonto ezintshaba ndiyabulisa nale ndoda. Yes. Mnqongo ndicela ubuza. Ii-ertyisi ndingazilima na kule season ngoku? Ii-ertyisi. Okanye mandithi zeziphi into endingazilima ngoku ngeli xesha? Because ikhaphetshu lona nalo ndikuboniseni ndijonge apha kuMeyi, end of April uya kuMeyi ndiyalikhupha liyahamba. Uyabona njengoba nelo tswere ndilifakile ziimbotyi ke zingapha xineneyo ngapha ngasentla ngasetrakini. Khawubethe kuwe. Yeah. Ngapha iibhitruthi zingapha sendizivuna zona. Tshena uyazama umgcini wakho ukuthumelela ke mntaka Khasani undithumelela apha isitiya sakhe uba umgcini apha kweli cala lingapha. Uyabuza ke zeziphi ezinye izinto anothi abe kanti uyakwazi ukuzityala apha kule season? Okay, mandibethe kum uba umgcini. Hayi siyabulisa. Kule season ke bawo njengoba sewunazo injongo zosebenzisa ii-ertyisi kwangoku isimo sezulu sisavumayo kusekhona ubushushu obuthile. Ungakuzizame kodwa ibe khona into ozozikhusela phana kwicabaka. Ezicabaka izoqalisa mayibe khona into ozozikhusela khawuzilimele kufitshane nemithi apho izokwazi ukhuseleka khona. Yabona ikhona le mithi ihlale ilihlaza unyaka wonke. Khawuyizamele phana yona ezo ertyisi ezo. Okay. Izokwazi uncedisana kakhulu. Enye into ke ungazuyilibala ke ispinatshi. Ungasilibali ba umgcini. Ungasilibali ispinatshi nelo tswele lakho. Itswele ne-lettuce. I-lettuce nayo i-carrot. Carrot nayo i-beetroot. Ziyakwazi ukhula plus ne-cucumber chini. Nayo iyakhula ke kule season. Kodwa ke ungabikho late kakhulu uthi xa ziqala umila ube kufika iqabaka ngoba ke ngoku izoba lapho ke ngoku ingxaki nyana. Ayikho enye indaba? No, akekho omnye okhoyo umphulaphuli. Well, kule mizuzu imbalwa ndiyaqonda uba ngaba sikole imizuzu imbalwa sizoyivala inkqubo. Xa ingekho umphulaphuli singabakhumbuza nje urekhephe okanye uthethe nje loo mazwi wakho wokugqibela ufuna uwathetha. Uyawuva ngamba ukhona umphulaphuli siyivale ke emva koko. Masiyivale lesekethe. Masiyivale. Kodwa xa siyivala ke ibalulekile into yoba sikhumbule uba xa le nto besetha ngayo i-intercropping uba iyakwazi uwenza umehluko kwisitiya sakho. Uyakwazi uvuna ngalo lonke ixesha and ke ungangxami ngovuna uzilime zonke izinto ngexesha eliyi-one. Mayibe khona i-gap ye-2 weeks yokulima kwakho ne. Izokunceda nge-yield yakho like ufumane isivuno esihle
Okay. izokwazi ukunceda ke ngokulonto intercropper ngosimo somhlaba apha ne awuzoba nayo lemibundana emininzi awuzoba nayo lamachwangi nazo zonke ke ngokwezinye izinto ezi i-disease ezikhoyo ngoba ulwa enye ngenye enye ke ngoku indaba endicinga uba ibalulekile Castero njengoba sizithethile zonke ezi zinto yinto yoba nyhani ibalulekile into yoba ube neprogram uyayiva ne Yes. xa uzolima uzazi uba kuleni iveki nakuleyani iveki ilandelayo ndizolima 1 and 2 ungabi nexhala kodwa as long as uyazi uba izinto ezifunekayo apha emhlabeni uzifakile Yeah. into ezifana nemigquba ifertilizer kanje into lofaka ezinye izithole ezizokwazi ukuthini ukulwa ezi aromas uyabona ezi pest ezikhoyo pha kona Castero ilapho man nokhuthaza Make sijonge apha emnxebeni nako umphulaphuli ngapha radio molo molweni tata molweni Mnqakuzana siyaphila tata kunjani yaphula mnqongo wakhona sezingena ngamazibula bengicela ubuza mnqongo man yes nyana kamazibula ilantika umgquba welantika wehagu ngaba unayo i-problem emhlabeni because ndikhe ndeva icebo kuthiwa manje ndisebenzise wona because ndihluthwa yintuku kakhulu. Okay, alright ke tata phulaphula eradio niyakukuphendula umntu akakhasana. Enkosi kakhulu mnqongo. Alright Nkosi, nyana kamazibula umgquba wehagu unjani? Umgquba wehagu. Kodwa ke phambi koba uyamphendula make sikhangele nakweli cala sibadibanise siza kuyivala molwe ekhaya. Ndiyabulela bawumzambo bendimamele ngomonde bawumzambo ndibulele ndisusa elikhulu bawumzambo ndisusa elikhulu kakhulu ndizawuthi ndiqalise kusaso kwezi sendinazo into uba okay isizini yazo ngoku bulela kakhulu bawumzambo nodoctor lo wethu inkosi bawumzambo. Doctor. Alright Nkosi tata ndiyabulela. Make siphendule pha unyana kamazibula. Unjani umgquba wehagu kule ingxaki unayo tata izokunceda kakhulu kakhulu lo wentuku ewe kaloku lona lo mgquba lona unelivumba li-strong kakhulu uyayiva ne so njengoba u-strong kakhulu iyayigxotha ezantuku pha and ke ngoku ungawufaki kayi-1 uyayiva ne khamane ufaka uyabona njengoba sithethile ngayo i-approach yokulima kwethu khawenze i-seedbed ube nebhedi apha kule ndawo uzolima kuyo ibhedi noba ingena izithole eziyi-15 nakwenye ibhedi zibe yi-15 nakwenye ibhedi zibe yi-15 kwezo bhedi ke ngoku kuzoba khona le gap lena apho uhamba khona naphana ungayigalela phana la mgquba wakho ufumene phana ehagwini ne ungawugalela phana iyazigxotha zonke ezi lentuzo ezintuku uba mhlawumbi umgquba wakho wehagu umane ungabikho enye into kwenza uba uhlale ucalela isafe into yofaka ikinafolo inalo elivumba nalo li-strong uyabona ne khawuyifake njengoba unazo ezibhedi zakho inezithole ezi-15 okanye 20 faka phana emva kwesithole sesihlanu faka ikinafolo pha phinde ufake ikinafolo pha nazo ezabhedi ezi ziyakunceda uba uthini uphinde ulime kwakuzo kwinyanga olandelayo uyayiva ne njalo ke wasive ngaphi molekhaya mphulaphula sizokulinda kawuphinde ushicilele mphulaphuleni enombolo egqibela ngo-668 ivakalele ezantsi kakhulu le i-voice note ndiyaqonda uba sizikuyiva tu kwaphela masibe sikhangele enye kawuphinde ushicilele mphulaphula molekhaya okay hayi ndibulele mnqongo uyabona ke le ndawo elo khaphetshu yile ndawo bendilime kuyo amazambane ndika ndikhupha wona ndafaka ikhaphetshu le ndifake imbotyi yile bendifake kuyo ikhaphetshu ngentle ikherothi hayi ndiyayikhupha iyavuthwa ngobhuti ivuthiwe ndiyayinayo qha ndivezanga yona uyabona ikherothi isithele kwelaa cala uyabona kuloo vidiyo yam okay ndiyabulela enkosi madoda
Alright, mphulaphula Evukani Community Rate enkosi bawumgcina le nkqubo iphathela ngeminqweno emihle Evukani Community Rate kwakunye ne-Farm Radio International. Ukhona ekhaya sikwi-episode yethu yes-9 sikunye no okuhle kakhasana. Masikhangele kweli cala molekhaya. Bawumzambo ukuthi kaloku kuba ugqirha kuba kaloku esinika ulwazi Ya, kugqirha wezityalo. izinto ezidibanileyo. Gqirha womhlaba. Right, bawumzambo. Hayi nkosi dade, hayi awuphazamanga nam bengathi urongo khabe nsitsho iba ngugqirha yes ugqirha wezityalo njengoba nam ndingugqirha weradio. Alright, njalo ke mphulaphula Evukani Community Radio ngubani esingafikelelanga kuye sizokuyivala ke ngoku sidinga nje abagqibela molekhaya. Zaphi? Ndenzela iwari utata lo ulapha Mm. uthi ii-peppers azifuna ufaka nekhaphetshu yintoni umonakalo benandizikhuphe ke ngoku eziye ndizifakile azikenzi namagaqa. Oh ndiyazibona nanku undifotele uyifotile ikhaphetshu kwakunye nee-peppers nee-peppers zakhe apha kweli cala ngapha. So uthi umenzela iwari kule nto ithethileyo yokuba ngaba Hayi, akumelanga ube kanti iiphepha ezi zakho uyazidibanisa kwakunye nekhaphetshu. Uyabuza athini ke ngoku? Athini? Yes. Oh madoda. Mm. Athini namadoda? Hayi. Oh ndiyayibona i-picture yakho inhle kakhulu. Inhle kakhulu into endiyibonayo phana wenze kakhulu. Suba nalo ixhala sisi. Suzikhupha ngoba nayo le technique yabona ezi technique azisebenzisileyo phana yokuba ufake ne-mulch phakathi kwezi zithole zakho wafaka ingca eyombathisayo phana ne. So ayinaxhala lininzi ne. Andifuna adabe nexhala angaboni uba kuzothini. Kona ayizuba na nto imbi ngoba yabona esi stage sekhaphetshu yakhe ne seyinamagcabi amakhulu and esiyana se-peppers asikaphumi amabloom. So sizothi vuthwa okanye iphuma amabloom ipepa yakhe ibe seyikufitshane ekuvuthweni ikhaphetshu yakhe uyabona ne. So nazo ezirhorho bezinohlupha la khaphetshu ziphumele phana kwiphepha izobe ingenabungozi phana kwiphepha especially xa ingakaphumi la mabloom. Ngoba iphepha into ebethayo yintoni ngalamabloom xa icala uphuma phana ibe khona into ezityayo ayizuba saphuma ngoba eyona nto ibiseyiphuma ngayo ayisaveli. So uthi umonakalo oya ekhaphetshuini uba that's why ubusithi akumelanga zibe kanti zilinyelwa kwindawo enye because la monakalo okanye xa kukho into ezirhorho zitya ikhaphetshu ziye ziphumele apha kwiphepha. Okay. And ube nayo ke ngoku nemfanekiso othi iingcambu zazo uyabona ne ziphantsi ukufana. Ingcambu yekhaphetshu nephepha. So uyilapho ke ngoku enye i-fight phakathi kuzo ne. Kodwa ngenxa yala mulch esoloko igcine ubushushu nokufuma komhlaba. So ngoku akho xhala ngoba yoni amanzi akhona lapha emhlabeni. Uyayiva ne. So nazo ingcambu zazo azizude zilwe unaphakade. Uyabona ne. Alright. Ya ngethemba elikhulu ibambile ke mama kwela cala. Masijonge omnye molekhaya. Kamagweni kwi-Vukani Radio. Tata Msasi, Tata Jwaka nihleli apho. Nabamameli bonke ndibabulisa. Amathongo am. Hayi, alright, ndiyaqonda bangaba le ayize apha kule inkqubo ayize apha tu kule inkqubo sisahleli ngezolimo. Mntakakhasana mandikunike nje amazwi akho okugqibela urecap nje siyivale tata. Xa sendirecapha ke ngoku Castero ndizobetha nje ngamafitshane. Yeah. Into ezifana nayo i-intercropping kulo mba sithetha ngawo namhlanje ibaluleke kakhulu especially kule nto uba xa sifika kwimarket ufumaniseke ezi zinto sizithengisayo zine-value encinci uyabona ne. And ezi zinto sizithengisayo xa uthengisa umbona ufumaniseke i-competition ininzi. So ngoku xa uthengisa umbona unalo nethanga umzekelo unayo ii-chances zoma kakuhle phana emarketini ube unazo nezo mbotyi zizokwazi ukunceda apha endlini uyabona ne. Enye into ke ngoku xa sesithetha stile ngayo le intercropping ne iyasinceda ngothini nango-understanda izithole ezohlukileyo uyabona ne ngoba zikhula kwalapha xeshanye into zifana ne-mustard uyabo i-mustard ikhula ibe ngumthi omkhulu ekwazi uphinda incede kwala lettuce
uyayibona ne. Yes. So uya understand bathini ezinto ezihamba ngolu hlobo, uyayibona ne. Yeah. Elokugqibela ke yi-soil fertility. I-soil fertility ibaluleke kakhulu ngoba nyani lo mhlaba lona siwusebenzisayo ngoku siwugcinela nesizukulwane sethu esilandelayo. So nyani into ezifana ne-intercropping, into ezifana ne-mulching, uyabona, into ezifana ne-rotation ze-crop njengoba sithi utata umgcini. Yeah. Into zofana nemigquba efana nehagu, uyayibona, into zosebenzisa ikhamfara. Zizinto ezifana uba sizisebenzise eziyana. Ndingayibeki phandle ke into zosebenzisa i-fertilizer ngokuba emarketini kufika kube thafu pha. Xa usebenzise ezinto zi-organic umsoco uyohluka ne. Yeah. Kodwa iquantity, inamba incinci nakunalona usebenzisa fertilizer. So ndifuna umkhuthaza ke nayo umphulaphuli phana ekhaya olimayo uba ungabi nenhliziyo ebuhlungu xa ubona omnye umfama phana enenamba eninzi yesivuno abe esebenzisa i-NPK okanye not NPK ncam kodwa esebenzisa ezi fertilizer, wena ube usebenzisa imigquba. Mninzi umohluko owenzekayo. Wena ungaphinda utyale ulime phana kwisizini elandelayo ungazisebenzisanga into ubuzisebenzisa kulo nyaka ngenxa yoba umhlaba wakho utheni ufertile. Yeah. Uyafumana. Alright, masibambe lo mntaka Khasana siyivale ke ngokusekeke. Sasazi wam. Molweni. Molweni kwezolimo. Ingaba ndicela ubuza iphepha nespinatshi zona ziyadibana? Kuba ndisitsho nje ndinexesha ndifake ispinatshi, so ispinatshi sam esikade sisidle so yadubula le phepha ke yaphuma yangala magade. Kodwa ndiqaphela into yoba sasuka ispinatshi sam sonke sagcwala amachokoza sabola. Mane ndisuse iindawo zibole sonke kukuba ngasa sinamachokoza sarongo. Kwafuneka ndisisuse sonke ndizoqalela. Inoba yintoni ingxaki? Right, yeah, masimphendule ke soyivala mntaka Khasana. Wena Castero, masiqale ngale ngxaki umama ayibonileyo elamachokoza pha. Ayibethanga yena yedwa ne, ngenxa yezimvula besinazo apha ngoku ngoMarch ne, ukuzongena apha ku-April. Yeah. Zininzi kakhulu imvula ezisibethileyo and zibethe amafama amaninzi. And ezamvula eziyana zize nokufuma okuninzi. Okufuma ke ngoku kuza nerhorho, kuze nazo ne-disease ezikhoyo phana ne. Yeah. And ufumaniseke uba nomuntu ebefake i-fertilizer ne, Yeah. ngenxa yezimvula ubuninzi bazo zikhukhuliseke ezo fertilizer. So ubone uba ayisebenzanga le fertilizer olihlobo. Siye ke ngoku kule situation anayo yoba spinach and unale green peppers. Andiqhelanga lo meko ne Khasero apho uzobakho ispinach netswele. I mean ispinach ne-green peppers. Andiqhelanga lo meko leyo. Kodwa si-understand uba nayo ngoku i-green pepper sizofikelela kwixesha uba mayithini iphele i-period yayo ne. And ke ngoku ngenxa yobushushu nento zenzekayo ne, kukho ezirhorho zininzi zithumela kwesinye isithole. Uyabona ne. Icebo mna enomcebisa ngalo umama ne, usebenzisa kuthiwa yintoni le lokhuzana, igalika, Right. okanye itswele, okanye ikinafolo, uyabona ne. Azicuphe okanye wazicuphe phana, sifuna laa ncindi yazo izinto, azifake emanzini sitsale pha. Abe yiyo into amane enkcenkceshela ngayo uba usebenzisa i-watering can. Uyayiva ne. Kanti uba mhlawumbi usebenzisa into ezifana nezisprinkler, ingase azilime ezazinto pha kwenzela zizokwazi ugxotha ezirhorho zifike zifunxe laa ncindi yespinatshi pha. Uyabona ne. Yeah. Okanye i-blue death. Okay, yeah. Yeah, right, njalo ke mphulaphula eVukani Community Radio le inkqubo obuyiphathelwe ngeminqweno emihle iVukani Community Radio kwakunye neFarm Radio International. Mntaka Khasana, mhle umsebenzi wakho bhuti man, siyabulela kakhulu ngexesha lakho, masibulele. Oh, Castero, hayi ke nyani ke. Into engabulelwayo iyafana uba ayiyontsikelelo. Yeah. Siyabulela ke kakhulu kuwe Castero uba uthe waphinda wandicinga uba mandizosherisha le information. Sibulela ke nakakhulu nakwiVukani Community Radio because uba ibingekho ke singekho apha. Exactly. Nangayo ke le program iqhutywayo kwi-Farm
Radio International. Yes. Sibulela kakhulu uba bathe bazisa apha kuthi ekhaya le inkqubo sizokwazi nokunika abaphulaphuli beChris Hani District apha kwiVukani Community Radio. Sibulela, shalom. Shalom dokotela, siyabulela right.